բոլորին։ Մեր հայ կեդրոնի անունով բարի գալուստ կը մաղթենք Փիեռին եւ իր սիրասուն տիկնոջ Արտեմիսին։ Բարի եկաք։ Ճիշդ է, որ ինծի վիճակուեցաւ այս հրաւէրը, բայց չեմ գիտեր այսպիսի եզակի արուեստագէտը ինչպէս կը սկսին հրաւիրել բեմ։ Հաւանաբար սկսինք իր կենսագրութեամբ։ Փիեռ Շամմասեան ծնած է Լիբանան։ Ըստ իրեն, յաճախած է ճիճուկոց բոյնը եւ ապա աւարտած է Պուրճ Համուտի համալսարանի թատերական բաժինը։ Մեծ վաստակ շահելով 250 միլիոն արաբական աշխարհին։ Եւ անոր կողքին նաեւ քանի մը միլիոն սփիւռքահայերու, որ շատ աւելի կարեւոր է, որովհետեւ հայ է։ Գիտէք, մեր մշակոյթը մեզի կ'ըսէ, բացատրած է, որ աշուղները, երգի աշուղները կու գան Հայաստանէն, իսկ ծիծաղաբեր աշուղը կու գայ մշակոյթի կեդրոն Պուրճ Համուտէն։ Երկար ժամանակէ ի վեր մեր հայ կեդրոնին կողմէ կը սպասուէր այս ելոյթը։ Բարի գալուստ քեզի, եւ հիմա պիտի ձգեմ ձեզ եւ Փիեռ Շամմասեան։ Ո՞վ հասակի մասին խօսեցաւ։ Նախ եւ առաջ ես ալ շնորհակալութիւն պիտի յայտնեմ բոլոր կազմակերպիչներուն, որոնք ինծի ալ այս ուրախ առիթը տուին ձեր մէջ գտնուելու համար։ Ես, երբ առաջին անգամ, առաջին անգամ ըսելով, երբ Բաթալը մէջտեղ ելաւ, շատ մի խառներով, ես անմիջապէս ետքը, երկու տարի վերջ էր կարծեմ, կամ մէկ տարի վերջ, Ամերիկա էի, հոս ծանօթացայ Մովսէս Փանոսեանին։ Ըսաւ, որ լսեցինք Պուրճ Համուտ բան մը ներկայացուցեր ես, շատ մի խառներ։ Այո, ըսի։ Ըսաւ, որ կ'ուզեն, որ ես տարածել անիկա։ Եւ իրեն կը պարտիմ այսօր Բաթալի Ես ալ չէի կարծեր, որ Պաթալը այդքան համբաւ պիտի ունենայ։ Ինծի համար Պաթալը ժուժկոս բոյնէն աւարտեալ սիլիկ մէկն է։ Հոնտեղէն մէկը հասակի համեմատ ըսաւ։ Անցեալ դեկտեմբերին Պոստոն էի։ Դեկտեմբերին կրնաք երեւակայել Պոստոն ինչպէս կ'ըլլայ, չէ՞։ Ցեխ, ձիւն, պաղ, անձրեւ, ջուր, ճամբաները ջախջախուտ, չեմ գիտեր ինչ։ Ըսի վստահ Պոստոնին անունը դնողը կամ հայ է, կամ թրքախօս հայ մըն է։ Որովհետեւ ինչպէս կ'ըսեն, եան պասթըն, չամուրա պասթըն։ Ինչպէս ասել բոլոր ամերիկեան քաղաքներու մէջ, հոն ալ դուրս ելեր էինք, կը ծխէինք, որ բոլորն ալ, ինչպէս քիչ առաջ հոս, ետեւս մի քանի տիկիններ կային, ականջովս լսեցի տիկինները, գիտէք, չեն կրնար, պիտի խօսին։ Կարծելով, որ ես չեմ լսեր, որ մէկ հատ ըսաւ, հասակն ալ կարճ է։ Ես հասակէս գոհ եմ։ Նախկինս ամէն տեղ կրնամ մտցնել։ Հետո ինձ մէկը հասակէն աւելցիր չըսէ։ Հակառակ որ շատ երկարահասակ չեմ, բայց երազ մը ունէի ես ժամանակին, կ'ուզէի անպայման պասքեթպոլ խաղալ։ Ինչո՞ւ խնդաս։ Ինչպէ՞ս էք, տիկին։ Ո՞վ է ձեր ամուսինը։ Այո։ Հոս չէ՞։ Քու ամուսինը։ Այո։ Ինքն է։ Իրաւ։ 30 տարի նոյն կնիկին է։ Վալլահի, բրավո։ Ինչո՞ւ ամուսնացաք միասին, որ ամուսին, կրնայիր աւելի լաւ մէկը առնել։ Դրամ ունի։ Ես վստահ եմ դրամ ունի, որովհետեւ առաջին սեղանը նստեր է։ Ունի, ունի, գիտեմ։ Ոսկերի չէ։ To be, to be or not to be։ Ո՞ւր է ինծի ներկայացնողը, քիչ առաջ անգլերէն բաներ մը պատմէր որ։ Հա։ Ըստ երեւոյթին, հակառակ որ Ամերիկա կ'ապրի, ամէն մարդ անգլերէն չէր հասկնար։ Ես ալ տիկիններուն անգլերէնով հանելուկ մը ունիմ։ How do you call a woman? How do you call a woman who knows where her husband is every night? Dead. He's in the bed. Dead. A widow. Ասիկա երանի աւելի ճիշդ է, ասեմ։ Ուրեմն, ինչպէս գիտէի, որ պասքեթպոլ, երազս էր պասքեթպոլ խաղալ, ասկէ 4 տարի առաջ նորէն Լոս Անջելես էի, բարեկամներու առջեւ կ'ըսէի, որ դրեր էին պասքեթ կը դիտէի, որ չեմ գիտեր ինչ, Շաքիլ Օնիլ, չեմ գիտեր ինչ, NBA, ըսի, որ երազս է, որ ասոնց հետ ասանկ 5 վայրկեան գոնէ մաչ մը դաշտին մէջ խաղամ։ Ուրեմն, քրոջս փեսան կար, ըսաւ, որ շատ դիւրին է։ NBA-ի քոչերէն մէկը ըսաւ, բարեկամ է ինծի, ուզես թէ քեզի ծանօթացնեմ։ Երկրորդ օրը քովը գացինք, ծանօթացուց, ըսաւ, he is my wife's uncle։ Մարդուն հետ ձեռք մտեցաւ, ըսաւ։ Ըսի, երազս էր, օր մը, պատանեկան օրերէն ի վեր, օր մը 5 վայրկեան գոնէ աս ձեր խումբերուն մէջ պասքեթ խաղալ։ Բայց ասանկ, մէկ հատ շուտ էր, հա։ Մարդ շատ ազնիւ մարդ մըն էր, ասանկ, thank you very much, ըսաւ, ասանկ նայեցաւ մեր ինծի։ Շատ շնորհակալ եմ, ըսաւ, բայց հիմա գնդակի պէտքութիւն չունիմ։ Բայց ազնիւ մարդ։ Գիտէք, երբեմն ինչու ոմանք կարճ կը ծնին, ոմանք երկար կը ծնին, կամ աւելի ճիշդը, բոլորն ալ նոյն չափով կը ծնին, յետոյ մէկը կ'երկննայ, միւսը կարճ կը մնայ։ Ժամանակին կը յիշեմ, ես պզտիկ էի, մեր տուներու մէջ թելեվիզիոն չկար, Գետինները կը պառկէինք, կը խաղայինք, մէկը միւսին վրայէն անցնէր նէ, մայրը կ'ոռար. «Իջիր, խենթ ես, կարճ կը մնայ քովը»։ Ստիպուած էինք ետ անցնիլ վրայէն, որպէսզի հասակը կարճ չմնայ։ Օր մը ընկերներէս մէկը տակէն ելեր, պառկեր ասանկ, վրայէն անցայ, մայրը խենթացաւ։ «Խենթ ես, անգամ մը մի նայիր, երբ չոճուխը կարճ կը մնայ, շուտ եկուր ետ անցիր վրայէն»։ Եկայ որ չի կայ չոճուխը, գացեր։ Եւ իրապէս կարճ մնաց, ասանկ կարճ մնաց։ Ամէն տեսնելուս կը մեղքնամ վրայ։ Գիտէք որ ընտանիք կայ, ո՞վ կը խօսի կոր։ Հասակիս մասին խօսի կոր։ Իրա՞ւ կ'ըսես։ Ի՞նչ ըսաւ։ Իմ վրայէս ո՞վ անցաւ։ Իմ վրայէս միայն հրեշտակները կ'անցնին։ Անոր համար անմեղ եմ։ Հրեշտակ ըսի նէ, քիչ առաջ հինէն ծանօթ բարեկամի մը հանդիպեցայ, որ միասին դասընկեր էինք 1962-էն 65։ Զմմառու վանքը աշակերտ էի, վարդապետ պիտի ըլլայի ես։ Չնայած որ յետոյ վտարուեցայ վանքէն, վռնտեցին։ Յարութ Ղազարեան ուրեմն ընտանիքին ինծի կը ծանօթացնէր, որ ըսաւ որ դասարանին ամենէ չար աշակերտն էր ինծի համար։ Ըսի որ կը ներես, դասարանին ամենէ չար աշակերտը չէի, վանքին բոլոր չար աշակերտը։ Անանկ է, չէ՞։ Գիտէք որ լիբանանցիները տգեղ սովորութիւն մը ունին։ Երբ մէկը ճամբորդէ, քովերնին գայ, օտար երկիրներ, ըլլայ Եւրոպա, ըլլայ Ամերիկա, ըլլայ Գանատա, ըլլայ Աւստրալիա, առաջին գործերնին լիբանանեան ռեստորան կը տանին հիւրը։ Ինչու չեմ գիտեր։ Մեզի պատահեցաւ, որ մը Լոնտոն հրաւիրուեցանք, նոյն գիշերը հազիւ հասանք օդակայանէն, պանդոկ գացինք, վալիզները իջեցուցի, մեզի ռեստորան մը տարին, Ֆենիսիա ռեստորան։ Ախպար, ըսի, 5 ժամ առաջ Լիբանանէն եկանք, չկարողացայ։ Ոչ հումուսը, ոչ ֆալաֆիլը, ոչ շաուրման, ոչ չեմ գիտեր ինչ։ Յաջորդ տարի նորէն մեզի Լոնտոն հրաւիրեցին, հրաւիրողին ըսին, այ այս անգամ եթէ լիբանանեան ռեստորան պիտի տանիս, տուն գնա, մենք ուրիշ տեղ, չէ, չէ։ Ինչ որ է, նորէն հասանք, պանդոկ վալիզները իջեցուցինք, եկան առին մեզի, Լոնտոնի թաղերը մտան ելան, մտան ելան, տեղ մը կեցայ, իջայ օթոյէն, նայեցայ, Սոֆրա ռեստորան կը, Սոֆրա։ Սոֆրա, ինչ, նստանք, ուրեմն մեզի հրաւիրողը, waiter-ը եկաւ, as usual, as usual։ Մարդը քիչ վերջը եկաւ, ճիշդ քիթիս տակէն պնակ մը ասանկ, "Sir, this is hummus," ըսաւ։ Քիչ վերջը ուրիշ պնակ մը, "This is falafel." "Don't tell me," ըսի։ Քիչ վերջը ասանկ ժատ մը ասանկ բերաւ, "This is sarma." Հազիւ սարմա ըսաւ, ալ ջղայնացայ։ "Սարմային պաչըսը"։ Մարդը մէկէն մէկ ըսաւ, "You speak Turkish?" ըսաւ։ "No," ըսի, "Yes," ըսաւ, "I heard some Turkish, you said," ըսաւ, "սարմային պաչըսը"։ "Oh, yes, yes," ըսի։ "In Lebanon we have something that is similar to this sarma. We make it with բան, ասանկ, ըսի որ, cabbage leaves," ասանկ։ "Oh, lahana," ըսաւ։ "I don't know," ըսի, "lahana or no lahana, we call it սարմային պաչըսը"։ Հետո գիտցայ որ թրքական ռեստորան է։ Մեզի հրաւիրողին ըսի որ ճաշակ չունիս տուն, ըսի, գիտես որ ես հայ եմ։ Ինչու թրքական ռեստորան։ Բնաւ, ըսաւ, չխորհեցայ։ Ամենաթերս, ըսի, թուրքերուն ալ մայրը, բայց պատմութեան ամենահաճելին որ էր, ինձ ըսաւ որ իմ մայրս թուրք է, ըսաւ։ Ըսի որ ուրեմն հայհոյանքս ճիշդ տեղին հասեր։ Գիտէք որ թուրքերը 70 միլիոն են։ 70 միլիոն են եւ 700 արուեստագէտ ունին։ Միայն։ Հայերը 6 միլիոն են, 7 միլիոն արուեստագէտ։ Անանկ է, չէ՞։ Geçmişi. Երգին geçmişi կը տանէին։ Միշտ ասանկ կը խնդաք դուք։ Ուրեմն երբ թուրք ըսի, թուրքին մէկը, գիտէք որ թուրքերու մէջ պատահական է որ լաւերը կան։ Թուրք մեծահարուստ մը օր մը կը մեռնի եւ արքայութիւն կ'ընէ։ Եւ ինչպէս գիտէք, արքայութեան բանալին Սուրբ Պետրոսին քովն է, անանկ է, չէ՞։ Մեզի անանկ սորվեցուցած են, կաթոլիկ վարդապետները անանկ սորվեցուցած են։ Ուրեմն թուրքը կը ներկայանայ Սուրբ Պետրոսին, այո, հրամ մէկը կ'ըսէ, թուրքը կ'ըսէ, իմ անունս Տողան Ալպան է, Իսթանպուլէն եմ ես։ Սուրբ Պետրոս կ'ենայ, կ'ըսէ, կը ներէք, կ'ըսէ, հոս միայն քրիստոնեաներուն համար է։ Աղբար, կ'ըսէ, ես, այսինքն, Իսթանպուլէն եմ, այո, բայց շատ բարիք ըրած եմ, բոլորին օգնած եմ, աղքատներուն կ'օգնէի, չքաւորներուն կ'օգնէի, բարիք կ'ընէի, կը ներես, կ'ըսէ, ատի գիտնալիքս չէ, պէտք է երթամ, դրախտի հերթապահին հարցնեմ։ Հերթապահը ո՞վ է, կ'ըսէ, Վարդան Մամիկոնեանն է։ Հայ է, կ'ըսէ, հերթապահը, այո, հայ։ Կրնաս իրեն, կ'ըսէ, յիշեցնել, որ, կ'ըսէ, ես Տողան Ալպան, Իսթանպուլ, կ'ըսէ, որ կը յիշեմ, անգամ մը, կ'ըսէ, չքաւոր աշակերտ մը, աշակերտի մը օգնեցի 500 դոլարով, ուրիշ անգամ, կ'ըսէ, այրի տիկինի մը 500, հայ տիկին մըն էր, 500 դոլար նուիրատուութիւն ըրի։ Ըսէ, թերեւս, կ'ըսէ, այս բան մը փոխէ։ Սուրբ Պետրոս կ'երթայ Վարդան Մամիկոնեանին քով, կ'ըսէ, որ ասանկ ասանկ թուրք մը եկեր է, թուրք է, օքէյ, բայց ըստ երեւոյթին շատ բարիք ըրած է, մանաւանդ հայերուն, հայ չքաւոր զաւակ մը կարդացուցեր է, 500 դոլար նուիրեր է, ուրիշ անգամ այրի տիկինի մը, հայ տիկինի մը 500 դոլար նուիրեր է, ասոր պարագան քիչ մը միւսերէն տարբեր է, ի՞նչ պէտք է ընենք։ Վարդան աղասա կը մտածէ, կը մտածէ, կը մտածէ, ձեռքը գրպանը կը նետէ, 1000 դոլար կ'առնէ, Սուրբ Պետրոսին կու տայ։ Առ, կ'ըսէ, ասիկա թուրքին տուր, սիքթիր թող Եւ կ'երթայ թուրքը։ Գիտէք որ երիտասարդներ կը տեսնեմ, որ ամուրիներ վստահ շատ կան, պզտիկներ կան, անոնք պիտի մեծնան, մեր ապագայ սերունդը պիտի ըլլան, պիտի ամուսնանան, ընտանիքի տէր պիտի ըլլան, բայց յուսամ մենք հին սերունդէն ամուսնանալու ձեւէն շատ օրինակ թող չառնեն, որովհետեւ, օքէյ, բան, առասպելական բաներ ունինք մենք, բայց քիչ մը այլեւս բան եղան, դեմոդէ եղան։ Չեմ գիտեր, դեռ մինչեւ հիմա կայ աղջիկտես։ Կայ դեռ աղջիկտես։ Նշանտուփ, խօսքկապ, խնամականչ։ Խնամականչ չէ, չգիտեմ ինչ է։ Խնամիները կը կանչեն։ Չեմ գիտեր, արդէն եկեր են խնամիները, ինչ պիտի կանչեն։ Բայց ամենէն տգեղը, գիտէք, հայ բոլոր ընտանիքներու մէջը Սագօ, Գօգօ, Վարդան, Կարօ, աս անունները կան, չէ՞։ Եւ Աստուած եարտըմ ընէ փեսային, եթէ աղջկան կողմէն աս տեսակ անուններ ունեցողներ կան ըլլան, Վարդան, Գօգօ, Կարօ, Սագօ, Սուրբ Սարգիսին նուէր պիտի ընէ, Սուրբ Գրիգորին նուէր պիտի ընէ, Սուրբ Սարգիսին նուէր, Սուրբ Վարդանանցին նուէր, Յովհաննու Կարապետը մոռցանք, Յովիկի ատեն նուէր, Կարապետի ատեն նուէր, նուէր, պապամ նուէր, Աներսակին նուէր, Ռահիմ պապային նուէր, Հայրանային նուէր, Աներսակին պզտիկ աղջիկ, ապա քենայ քեզի շատ կը սիրէ, ատոր նուէր, նուէր, պապամ նուէր, այնպէս որ փեսացուն ամուսնութեան համար տրամադրած դրամագլուխին երեք քառորդը նուէրներուն կը ծախսէ, չամուսնացաւ։ Դեռ աւելի տգեղ բան մըն ալ կայ, աղջիկը շուկայ կը տանին ետեւ։ Կարծես աղջիկը մինակ շուկայ չի կրնար։ Շուկայ կը տանին, եւ անշուշտ շուկայ ո՞վ կ'երթայ, աղջիկը, աղջկան մաման, տղուն կողմէն ալ տղուն քոյրը, որպէս պիւտճէի պատասխանատու։ Օր մը ես անանկ բանի մը ներկայ եղայ, բարեկամ ունիմ Պուրճ Համուտ, խոշոր խանութ ունի, ամէն տեսակ բան կը ծախէ, կօշիկէն բռնէ, ամէն ինչ, քովը սուրճ գացեր էի, երեք տիկիններ մտան, յետոյ գիտցանք պատմութիւնը ինչ է, աղջկայ մը շուկայ իջեցուցեր։ Սկսան ուրեմն վեց հատ գիշերանոց, ամէն մէկը մէկ գոյն, վեց հատ պիժամա, վեց հատ կօշիկ, վեց հատ կոստիւմ, 24 հատ սեքսի վարդի։ Ինչո՞ւ 24 հատ չեմ գիտեր, կարծես ժամ անգամ մտա՞կը պիտի։ Յետոյ միշտ մանթօ մը զարնէ։ Սիլվա աղջիկս փորձէ ասի։ Որո՞ւ գոյնը նետեց։ Տալոջը։ Սելուլար առաւ դուրս ըրաւ, ես կը լսեմ որ։ Ալօ, աղբարս, ասոնք քեզի Մոնաքոյի պրինս Ալպեր են կարծեմ։ Մուշտակ մանթօն զարնեց։ Երեւի տղան ալ մուշտակին ինչ ըլլալը չի գիտեր որ։ Աղջիկը ըսաւ, «Ի՞նչ 100 դոլար, խենթ ես, 3000 դոլարէն վեր է»։ Երեւի տղան ըսեր որ վայելեց նշանածիդ, վայելեց մը, քու ալ խելքիդ թքներ։ Ներս մտաւ, մինչ այդ Սիլվային մաման կը համոզէ որ աղջկան, աղջիկս փորձէ, Սիլվան փորձեց, մէջը կը լողար որ։ Մամա լայն է ըսաւ։ Վնաս չունի, առ աղջիկս։ Մամա, երկու Սիլվա կը մտնէ մէջը, եւ աւելի պզտիկ չափը չի կայ։ Դուն առ աղջիկս։ Մամա, առնեմ ի՞նչ ընեմ, աղջիկս առ։ Կա մամա, չես մը տեսնո որքան է։ Առ։ Սիլվա, առ։ Առ, մի հագնիր։ Վաղը մէկ հատ պզտիկ բերես նէ, ինծի պէս կ'ըլլաս։ Եւ կռուեցան, ով ուրախացաւ, տալը։ Երջանիկ։ Հիմա ասանկ բաներ դեռ կա՞յ, չեմ կարծեր։ Տալ չունի նէ, ի՞նչ։ Մանաւանդ մեր կողմը չկայ, մեր կողմը Լիբանան շատ մոտեռն եղած է, շատ մոտեռն։ Այո, այո, մոտեռն, մոտեռն։ Այսինքն, ատկան դիվորսները շատցած են, ինչ եղած են, դիվորս մեր կողմը շատ, բան, հասարակ եղած է։ Հիմա երիտասարդը երբ ամուսնանալու է, չեն հարցներ, որու աղջիկը կ'առնէ, որու կնիկը կ'առնէ։ Այս բոլորը անհամաձայն, անյաջող, ձախող ամուսնութիւններու արդիւնքն է, չէ՞։ Ինչ գիտնամ, դիվորսի արդիւնք է, ասոնք բոլորը դիվորսի պատճառներէն մէկն է։ Գիտէք, դիվորսի ամենամեծ պատճառը ի՞նչն է։ Ամուսնութիւնը։ Չամուսնանաս նէ դիվորս ալ չես ըներ։ Չէ՞։ Հա։ Գիտէք, Ադամ Եւա դրախտի մէջ ինչու ուրախ էին։ Կայնանայ չունէին։ Կայնաբայ ալ չունէին։ Եւ եթէ Ադամ Եւա չինացի ըլլային, մենք այսօր աս պելաներուն պիտի չիյնայինք։ Ոչ օձը պիտի գար Եւային պիտի խաբէր խնձորով, ոչ Եւան Ադամին պիտի խաբէր խնձորով, չինացի ըլլային, օձը կ'ուտէին, կը վերջանային։ Գիտէք որ կայնանաներ կա՞ ձեր մէջը։ Կա։ Աս սեղանին վրայ կա։ Որո՞ւ կայնանան ես դուն։ Վարդան, երանի քեզի, Վարդան, ասանկ կայնանայ։ Իսկապէս, այո։ Կան, կան, կայնանաներու մէջն ալ լաւերը կան, այո։ Ինչպէ՞ս։ Գէշերն, ամէն բան կայ, ուրիշ աղջիկ ունի՞ս։ Ի՞մ ես, մէկ հատիկ է։ Փեսադ ալ մէկ հատիկ է։ Ուրախ ես փեսայով։ Պատասխանները շատ արագ են։ Վարդան, երանի քեզի, իսկապէս երանի քեզի։ Հա։ Վարդան, ինչի տեսակ շունչ մը առաւ Վարդանը։ Կուրծքը, գլուխը շատ։ Բան մը կա՞յ, Վարդան, հետո ինծի պատմէ։ Հա, վերջանա՞ք, մէկ առնուավեց։ Ուրեմն կայնանայի վիճակը լաւ է, դրամական։ Գէշ չէ, հա։ Օր մը մեծահարուստ կայնանայ մը կայ եղեր, մեծահարուստ կայնանայ մը երեք հատ փեսայ ունի, կ'ուզէ փորձել, թէ փեսաները որ աստիճան իրեն կը սիրեն։ Մեծ փեսային կ'ըսէ, գալ կիրակի, ես հրաւիրած եմ ձեզի, պիկնիկի պիտի երթանք ծովեզերք։ Կ'երթան ծովեզերք, կայնանան ինքզինքը ջուր կը թափէ, իբր թէ կը խեղդուի, որ նայի փեսային ինչ ձեւով պիտի մօտենայ, փեսան կ'ընէ, պիտի կ'ազատէ կայնանային։ Երկրորդ օրը փեսան դուռին առջեւ օթօ մը կը տեսնէ, ասանկ Ford Mustang։ Վրան պահարան մը, պահարանը կը բանայ, շնորհակալութիւն, կայնանադ։ Երկրորդ կիրակի միջնեկ փեսային կը հրաւիրէ, նորէն ծով կ'երթան, ինքզինքը ջուր կը թափէ, փեսան կ'ազատէ իրեն, երկրորդ օրը դուռին առջեւ Porsche։ Պահարանը կը բանայ, կը նայի, շնորհակալութիւն, կայնանադ։ կիրակի ամենապզտիկ փեսային կարգը կու գայ, անոր ալ կը հրաւիրէ ծով, ինքզինքը ջուր կը թափէ, խեղդուի։ Երկրորդ օրը դուռին առջեւ Ֆեռարի մը կը գտնէ։ Պահարանը կը բանայ, կը կարդայ. «Շնորհակալութիւն, կայնմաման»։ Աղէկ որ մէկ փեսայ ունիս։ Լողալ գիտե՞ս։ Վարդան, դուն լողալ գիտե՞ս։ Գնդիկի պէս, հա՞։ Ուրիշ կնիկին մէկը բժիշկին քով կ'երթայ, քիթը բերանը ուռած, կապուտցած, շրթունքը, բժիշկը կը նայի, խե՞յր ըլլայ, տիկին, խե՞յր ըլլայ, ուրտեղէ՞ն ինկար, կ'ըսէ։ Չէ, տղաս, չինկայ, ի՞նչ իյնար, կ'ըսէ։ Երէկ կիրակի, կ'ըսէ, աղջկաս հետ, ընտանիքին հետ, փեսայիս հետ փիքնիքի գացեր էինք, կ'ըսէ, չիչ քէֆթա կը շաղէի, որոնք փիքնիքին, մեղու մը եկաւ, կ'ըսէ, քիթիս վրայ կեցաւ, Աստուած կեանքը երկարէ փեսայիս, կ'ըսէ, խոշոր գաւազան մը առաւ։ Ուրեմն ապագայ սերունդ, ամուսնութիւն, չեմ գիտեր ինչ, ասոնք կարեւոր բաներ են։ Գիտէք որ ամուսնութիւնը շատ կարեւոր է, ընտանիք կազմելը շատ կարեւոր է։ Ինչպէս պսակի ատեն կ'ըսեն, տէր հայրը, վարդապետը կամ պատուելին կ'ըսէ, ասի բանէն նման է, կաթողիկոսական եղաւ ասի։ Ինչպէս Աստուած ըսաւ. «Աճեցէք եւ բազմացէք»։ Աճեցէք եւ բազմացէք։ Բայց մեր հայ տիկինները բազմացէքը բազմեցէք կը հասկնան։ Կը բազմին, որ ատոր համար ընդհանրապէս մեր հայ տիկինները տոմպոշիկ են։ Աճեցէք եւ բազմացէք, ոչ թէ բազմեցէք, ոտք ոտքի վրայ դրէք։ Ժամանակին Նապոլէոնին հարցուցեր են, թէ ի՞նչ պէտք է ընենք, որպէսզի ապագայ սերունդը յաջող սերունդ մը ըլլայ, Նապոլէոն ըսեր է. «Զարգացած մայրեր մէջտեղ բերէք»։ Զարգացած մայրը շատ կարեւոր է։ Յետոյ երբ պզտիկները ծնին, մօրը կաթը շատ կարեւոր է։ Մօրը կաթը։ Մենք դրացուհի մը ունէինք, Ռիտան, երկուորեակ տղայ ունեցաւ, երկու մանչ։ Մէկուն անունը Ռազմիկ դրին, ո՞ւր է Ռազմիկը։ Ռազմիկ եւ Ռաֆիկ։ Ռազմիկ եւ Ռաֆիկ, բայց Ռիտան, որովհետեւ քիչ մը տկար էր մարմնով, նիհար էր, կրնար միայն մէկ հատին կաթ տալ, որոշեցին, որ Ռազմիկին կաթ պիտի տայ, իսկ Ռաֆին ալ կովու կաթով պիտի մեծնայ։ Տարիներ անցան, աս պզտիկները մեծցան, 7-8 տարեկան եղան, դպրոցի մէջ շատ յաջող էին, շատ փայլուն, շատ խելացի, նախ շատ խելացի, ստիպուած էին խելացի ըլլալու, որովհետեւ հայ էին։ Ուրեմն Ռիտան մեզի ճաշի հրաւիրեց։ Գացինք, սեղանը պատրաստ էր արդէն։ Ռիտան պոռաց. «Ռազմիկ»։ Ներսէն Ռազմիկը որ. «Հրամմէ, մամա»։ Վազելով եկաւ Ռազմիկ, ո՞ւր է աղբարիկը, թելեվիզիոն կը դիտէ որ ըսաւ. «Ռաֆիկ»։ Ռաֆիկ։ Ռաֆիկ։ Մէկն ալ ներսէն. Ռաֆիկ կովու կաթով մեծցող է։ Բայց երբեմն բաներու կը հանդիպինք, չես գիտեր, որ դաստիարակութիւնը որ աստիճան յանցանք ունի։ Անցեալ տարի դիմացս մեծ ձեւով պիտի բարի գալուստ պիտի մաղթեմ շատ ինծի մտերիմ բարեկամ, ծանօթ եւ բեմի տարիներու ընկեր Յարութ Սողոմոնեանը հոս է։ Յարութը շատ ծանօթ է ասես խօսակցութիւններու մանաւանդ Մարաշի մէջ։ Ուրեմն Մարաշ անցեալները կ'ըլլայ, որ նորէն բարեկամի մը հանդիպեցայ, մայթին վրայ կեցանք, կը խօսինք, որ գիտէք, Պուրճ Համուտ մենք ալ մայթ ունինք։ Մայթին վրայ օթոները կը շարենք, մենք ճամբայ ենք։ Ուրեմն բարեկամիս հետ խօսած ատենս մէկ հատ տեսայ դիմացի մայթը, ուրիշ ասանկ պղճիկ տղայ մը, դէպի վեր կը նայի, որ ճիշդ մեր վրայ, երկրորդ յարկի կողմը, «Մամա!» պոռաց։ «Մամա! Մամա! Լա մամա!» Վերեւ մաման ելաւ, «Ի՞նչ կայ»։ Վարէն, «Դրամ եկեր, դալա ֆիլմ պիտի ուտեմ»։ Վերէն ալ նայ, «Թաք պիտի եկեր, թաք կեր»։ Հիմա հոս յանցաւոր ով է չեմ գիտեր։ Կովը, կաթը, մայրը, ով է չեմ գիտեր։ Բայց ուրիշ մայրեր ալ կան, աւելի նուրբ ձեւով կը վարուին իրենց զաւակները։ Պախարակելու ըլլայ նէ, իշու գլուխ, շունշանորդի, շան զաւակ, աւելի քլաս է։ Ես օր մը տղուս շունշանորդի ըսի, մէկը նայեցաւ որ պայմանաս ալ կայ, զուր զուր երեսիս կը նայի որ, կրկնեցի, շունշանորդի, հօրը կողմէն, ըսի որ։ Ուրեմն, դաստիարակութիւնը չեմ գիտեր մինչեւ որ աստիճան կարեւոր է, որպէսզի ոչ մէկը խիար ըսէ, ղապա ըսէ։ Ինչո՞ւ խնդամ կոր։ Ես ինչո՞ւ խնդամ կոր։ Գիտէք որ երբեմն մարդիկ կան, անիմաստ, անտեղի հարցումներ կը հարցնեն։ Օրինակի համար, երբեմն կը պատահի, որ կիրակի օրերը դուրսը ածուխ վառած կ'ըլլայ, շորթով, միսերը ածուխին վրայ, կողմնակաւատը կը հովեն որ ասանկ, բարեկամներ կու գան, կը նային, ի՞նչ է, քեպապ կ'եփես կոր։ Չէ, վալլա, լուացք կը լուամ։ Կամ երկու հոգի նստած կ'ըլլան, թաւլի կը խաղան։ Ի՞նչ է, թաւլի կը խաղան։ Ասանկ, ձեզի չի՞ պատահիր։ Բարեկամ մը ունիմ Ֆրեզնօ, ան ալ ուրիշ բնաւորութիւն մը ունի, զգայ նէ որ ես Լոս Անճելըս եմ, որպէսզի ինծի անկասկած օթելէն բռնէ, դուրս չելած օթելէն, 5:30-ին առտուայ կը հեռաձայնէ։ Բացի թելեֆոնը, ալօ, ի՞նչ է, արթնցուցի՞։ Չէ, վալլա, պլոկ կը խաղամ։ Նոյեմբերին Օստրալիա գացինք, չգացած, թատերախումբին պասպորտները առի, օստրալիական դեսպանատուն գացի Պէյրութ, որպէսզի վիզաները առնեմ։ Թիւ մը տուին ինծի, պիտի սպասես ըսին, սպասեցի։ Ահագին մարդիկ կային ասանկ։ Դիմացս տիկին մը ասանկ ժպտալու սկսաւ։ Ի՞նչ է, ըսաւ, Օստրալիա կ'երթաք կոր։ Չէ, տիկին, Լիբիա պիտի երթամ։ Անդի է խիարի մէկը ուսիս զարկաւ, ասանկ դարձայ, աստեղէն Լիբիայի վիզա չեն տար։ Երբեմն բժիշկներն ալ անիմաստ հարցումներ կը հարցնեն։ եւ ալքոլ խմելը առողջութեան շատ վնասակար է։ Անի կարդալէս վերջ շատ մեծ որոշում առի։ Որոշում առի, որ այլեւս բան մը պիտի չկարդամ։ Սիգարետին ինչը վնաս է, չեմ հասկնար ես։ Իրաւ ինչը վնաս է։ Բժիշկին հարցուցի ես, ինձ ըսաւ օրական հինգ-վեց տուփ ծխէ, չես ծերանար ըսաւ։ Ինչո՞ւ ըսի, երիտասարդ կը մեռնիս ըսաւ։ Մարդուն մէկը բժիշկի կ'երթայ, կը ազարուի։ Կեցիր, կեցիր։ Հանգի, հանգի, կը հանգի։ Դեռ ասանկ շունչ առ։ Կրկնակի։ Եղաւ, եղաւ։ Հանգի, դեղերը գրէ, աս դեղերը կ'առնես, ըսէ, մէկ շաբաթ, մէկ շաբաթ վերջ ետ քովս կը վերադառնաս։ Հա, նայէ, չմոռցաս, չըլլայ որ, չըլլայ որ սիգարեթ 10 սաաթէն աւելի ծխես, աւելի գէշ կ'ըլլաս։ Կ'երթայ մարդը, մէկ շաբաթ վերջ ետ կու գայ, որ խեր անձը վերջացեր։ Ի՞նչ եղաւ։ Հա՞։ Ի՞նչ եղաւ, ի՞նչ եղաւ, կենայ բժիշկը, սիգարեթ, սիգարեթ։ Չըլլայ որ կ'ըսէ 10 սաաթէն աւելի ծխած ըլլաս։ Չէ, չէ, դոկտոր, միայն 10 սաաթ։ Առաջ որքա՞ն կը ծխէիր, կ'ըսէ, առաջ չէի ծխեր։ Բժիշկ ըսին է, ժամանակին դրացիներ ունէինք, տիկին Զուարթ, Զուարթ անունով մէկը։ Ոչ։ Տիկին Զուարթ եւ ամուսինը Աւետիս, պարոն Աւետիս։ Տիկին Զուարթին անունը ատկան սխալ լեցած էր երեւի, որովհետեւ երեսը միշտ ծուռ էր Զուարթին։ Որ տեղը Զուարթ է, չէ՞, երբ կը խնդայ յայտնի չէ, երբ կու լայ, երբ ուրախ է, երբ տխուր է։ Միշտ ասանկ, բարի լոյս, բարի լոյս։ Ի՞նչ է, մէկ հատ։ Կարծես կը հաչէ։ Օր մը աս տիկին Զուարթին ամուսինը, պարոն Աւետիսը, անհանգիստ եղաւ, բժիշկ կանչեցին։ Մեզի ալ կանչեցին, ինծի եւ տիկինիս, որովհետեւ տիկինս կէս դեղագործի պէս բան մըն է, դեղերէն կը հասկնայ, որպէսզի բացատրէ, թէ բժիշկը ինչ դեղ պիտի տայ, ինչի համար է։ Բժիշկը քննեց պարոն Աւետիսին, դուրս ելաւ։ Դուրս ելաւ, եկաւ մեր քովը, Զուարթը, ի՞նչ է, դոկտոր։ Հա, ըսաւ, որ տիկին Զուարթ, ամուսինդ շատ տկար ինկեր է, ասի, վտանգաւոր է վիճակը։ Չեմ գիտեր, հոգ տարէք քիչ մը։ Ամառուայ սկիզբն էր, ասեմ, ըսաւ, որ եթէ կրնաք ամառանոց տուն մը վարձել ելլել, գոյնը նետեց արդէն Զուարթին, է։ Հա, հետո ըսաւ, նախաճաշին ասանկ թարմ հաւկիթ, ասանկ աղուոր լեբնի, կաթ, չեմ գիտեր ինչ աղուոր բաներ բերէք, fresh produce, է։ Կէսօրուայ ճաշը ըսաւ, թարմ ձուկ, ասանկ shrimp, shrimp ինչ է։ Մենք ալ բացատրենք shrimp ինչ է, հա, է, lobster եթէ գտնաք ըսաւ, արդէն ինչ է, բացատրեցինք ամէն ինչ։ Երկրորդ անդրիկը ըսաւ, ասանկ filet mignon, է, հա, հետո ֆրանսական գինի, մէկ գաւաթ գինի օրական շատ լաւ է, ասաւ, ուշադրութիւն պիտի տանէք, տիկին Զուարթ, չէ՞ մէկը մեռնի ամուսինը։ Է, մերսի, դոկտոր։ Գնաց բժիշկը, քիչ վերջը պարոն Աւետիսը դուրս ելաւ սենեակէն։ Դուարթ։ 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 Զուարթը, ի՞նչ կայ։ Ի՞նչ կայ, դոկտոր։ Ադա հեչ, պիտի մեռնիս եղեր։ Եւ մեռաւ պարոն Աւետիս։ Թաղումի պատրաստութիւն կ'ընէինք, որ նորէն վերենանք, կայնանաս ելաւ, որովհետեւ կայնանաս ծանօթ էր իրենց, մեռնան ի՞նչ տեսնենք։ Տիկին Զուարթը պարոն Աւետիսին շապիկ մը հագցուցեր է։ Յայտնի չէ, ճերմակ է, նարնջագոյն է, սրճագոյն է, պեժ է, օձիքը փտտած, մէկ կոճակ այո, մէկ կոճակ ոչ, մէկ կոճակ այո, մէկ կոճակ ոչ։ Գուլպաներ հագցուցեր է, առջեւէն ծակ, մակունքները, մակունմատերը դուրս է։ Կայնանաս խենթացաւ։ Կազուատ ասի չակ ցույց մը, լաւ բան հագցուցեր է։ Ինչո՞ւ, ճաշկելու պարանտեսի կ'երթաք, որ ո՞ւր կ'երթաք։ Կայնանաս ասանկ պախարակեց իրեն իջաւ։ Գիտէք, իմ կայնանաս, կնիկս հոս է։ Կայնանաս ես շատ կը սիրեմ իրարս։ Եւ Ռայանաս շատ խելացի կին է, ամէն ինչ է գաղափարը, ամէն ինչ է կը հասկնայ։ Երեւակայեցէք, որ մը դուռը զարկին, բացի դուռը, մէկը էնցիկլոպեդիա կը ծախէ։ Ըսի որ պէտք չունի, Ռայանաս ամէն բան գիտէ։ Ամէն ինչ է գաղափար ունի։ Եւ մենք, ինչպէս բոլորի ծանօթ է, Լիբանան մեծամասնութիւնը սպասուհիներ ունի։ Մենք ալ ունենք սպասուհի, եթովպիացի է մեր սպասուհի։ 7 տարի է մեր քովն է եւ հայերէն սորվեցուցի։ Մեզի պէս հայերէն կը խօսի։ Երբ Ռայանաս մեզի գայ, Ռայանաս համոզուած է, որ ով որ հայ չէ, արաբ է։ Կու գայ մեր աղջկան հետ արաբերէն կը խօսի եւ կտրտուած իր արաբերէնով։ Կակուղս կ'ըսէ, «Մէկ հայերէն խօսէ, հայերէն կը հասկնայ, դուն չես, ինքը կը հասկնայ կոր»։ Բա ի՞նչ կը հասկնայ կոր, ես չեմ հասկնար։ Նախ արաբերէն դուն չես գիտեր, ինչպէ՞ս է դա արաբերէն։ Ինքը կը հասկնայ կոր։ Հա, կեցիր նայ ինչպէս կը հասկնայ, սա կանչեց աղջիկին։ «روح جيب تفاح طويل»։ Աղջիկն գնաց տանձ բերաւ։ Տեսա՞ր ինչպէս կը հասկնայ կոր։ Ուրիշ անգամ մըն ալ, «روح جيب أمينة ريحة كويس»։ أمينة ريحة كويس, ես այ քոլոնիա ես, ինչ է, գնաց մայզահեր բերաւ։ Քանի կը հասկնայ կոր, ըսի ձգէ իրենց պէս։ Բայց ամենէ կոմեդին օր մը թելեվիզիոնէն, այդ ժամանակին, որ հայկական թելեվիզիոն մը կար մեր քովը, Զատկուայ առթիւ Յիսուսի կեանքը կու տային կոր հայերէնով։ Յիսուսի կեանքը կու տային։ Ռայանաս ալ նստեր կը դիտէ կոր սպասուհին հետ, հայերէն մտիկ կ'ընէ, արաբերէնով սպասուհին կը թարգմանէ։ Տեղ մը տեսարան եկաւ, որ Յիսուս Սուրբ Պետրոսին կ'ըսէ, «Աքաղաղը չերգած երեք անգամ պիտի ուրանաս ինծի»։ Ըսի, նայինք աս ինչպէս կը բացատրէ։ Աղջկան դարձաւ, կեցաւ ըսաւ. «بيعرف شو بيقول؟ هذا بيقول ديك ما بيعمل كوكو كوكو، انت تلاتي مرة ما بيعرف». Հոն փաստեցի, որ իսկապէս խելացի կին է։ Եւ ամէն ինչ է կը հասկնայ։ Մյուզիկէ ալ կը հասկնայ, որովհետեւ մեծ, շուտ աներձագս գիտարի պրոֆեսոր է, գիտարի դաս կու տայ, ուրեմն Ռայանաս ալ մյուզիկէն կը հասկնայ, ես ալ կը սիրեմ մյուզիկը։ Օր մը մեզի հետ կէսօրուայ ճաշի ելայ, ես օպերա շատ կը սիրեմ, Բոչելլիին CD-ն դրի։ Ծանօթ է Բոչելլին ձեզի։ Եւ սկսաւ երգը. «Con te partirò, tirò, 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 tirò»։ Կախուեցաւ CD-ն։ Ռայանաս ի՞նչ չընէ առնի։ Աման, աս թոթովներն ալ չերգեն, չըլլայ։ Ռայանաս ուրիշ պատմութիւն մը ունի։ Երբեմն երբ մարդիկ խօսին եւ ուշադրութիւն չընեն իրենց խօսակցութեան, տարբեր պատմութիւն կ'ելլէ։ Ուրեմն Ռայանային տունը երրորդ յարկն էր, վեցերորդ յարկը իրենց շէնքը շինողը կը բնակէր, պարոն Նազարէթ։ Նազարէթն ալ ամէն բան կը հասկնայ։ Պլամըր է, քահրապայէն կը հասկնայ, ելեկտրականութենէն, ջուրէն, թելեվիզիոնէն, սառնարան, ամէն ինչէն գաղափար ունի եւ ամէն ինչ ինքը կը նորոգէ։ Ուրեմն Ռայանայինցս մաժլան, սինքը գոցուեր է, ջուրը չէր տար։ Եւ սինքէն ասանկ խողովակ մը կ'իջնէ դէպի վար, ատտեղէն գետնին տակէն կ'երթայ, անցք մը կայ, դէպի բաղնիքի տեփոյի մէջ ջուրը կ'երթայ, չէր տար որ ջուրը։ Ո՞վ կայ, Նազարէթը կայ։ Նազարէթին կանչեցինք, եկաւ Նազարէթը, նայեցաւ ասանկ, օքէյ ըսաւ, գնաց երկաթէ հսկայ թել մը բերաւ ասանկ, ըսաւ որ սինքին տակը բացաւ, ծունկի եկաւ Նազարէթը։ Մտցուց բանի մէջը, ուր որ ջուրը չէր տար կոր։ Ռայանայիս ըսաւ որ Էլիզ, դուն գնա բաղնիքի կողմը նայիր, եթէ թելին գլուխը միւս կողմէն պիտի ելլէ, կը նշանակէ որ ծակը բաց է։ Նազարէթը հիմա կը հրէ կոր։ Ռայանաս արտերէն կը դիտէ կոր, որ երկաթին գլուխը դուրս պիտի ելլէ։ Նազարէթը կը հրէ, կը հրէ, կը հրէ։ Չի մտներ նոր, յա։ Անդիէն Վարանաս, աման պէ Նազարէթ, ձեռքէդ բան մը չի գար։ Նազարէթը չէ որ ծունկի է եկեր, քիչ վերջը Նազարէթը քրտինքներու մէջ մնաց։ Կեցիր Էլիս, ըսաւ, քիչ մը հանգիստ ընեմ, մէջքս ցաւեցաւ։ Ասա կոմեդի բաներ ունէր, աս, բայց շատ կը սիրեմ։ Բայց ինծի իսկապէս Վարանաս շատ կը սիրէ։ Անգամ մը ես, ինքը, կնիկս մեր տունը թելեվիզիոն կը դիտէինք, որ ասանկ դեղին բլոնդ աղջիկ մը խօսնակ մը ելաւ խօսի, որ ինծի դարձաւ, ըսաւ, որ ասոր պէս մէկը չկրցար առնել, գացիր եկար աղջիկս առեր։ Սուտ չեմ։ Հարցուցէք կնիկս, աս ջոքերը վերջին անգամ կը պատրաստէի, որ մէ, տիկինս անցեալ բանը, աջէն ձախէն դիտած էր, չէ՞ որ իր մասին ալ նորէն կը խօսէի, որ ըսաւ, որ այս անգամ շատ ինծի մի կտրեր, տան մլախ կը կարծեն։ Ես ուրախ եմ, որ տիկինս հոս է։ Լոս Անջելեսը շատ սիրեց կնիկս։ Հա, ես հոս պիտի մնամ, ըսաւ։ Երանի ըսի, 20 տարի առաջ հետս բերի հոս ձգէի։ It's never too late. I like that. I really like that. Or as a matter of fact, she has to go back. Արաբերէն։ Ինչո՞ւ, արաբ կայ ձեր մէջը։ Հայերէն չհասկցող կա՞յ։ Բոլորն ալ անգլերէն գիտէ՞ք։ Դուք ամերիկացիները իրաքեան պատերազմէն գոհ էք։ Ոչ։ Այո կամ ոչ։ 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 Երկու ամերիկացի զինուորներ, Italian Americans, Իրաքի անապատի մէջ նստեր են, ասանկ զէնքերը ձեռքերնին ցանցանան, որ մէկը միւսին կը դառնայ, կ'ըսէ. "Hey, Giuseppe, hey, Giuseppe, what the hell are we doing in this country? What the hell are we doing in this country? Killing people we don't know. Why don't we go back to New York and kill people we know?" Ամերիկացի զինուոր մը, անգլիացի զինուոր մը եւ իրաքցի զինուոր մը, իրաքահայեր կա՞ն ձեր մէջը։ Ամերիկացի զինուոր մը, անգլիացի զինուոր մը եւ իրաքցի զինուոր մը պարը նստեր են, պիր կը խմեն կոր, ամերիկացին գաւաթը կը պարպէ, օդը կը նետէ գաւաթը, ատրճանակ կ'անէ, փափա! Փշուր փշուր կ'ընէ գաւաթը։ Պարմանը, ի՞նչ ըրիր, ինչո՞ւ կտրեցիր գաւաթը։ Աման պապա, կ'ըսէ, Ամերիկա այդքան կ'ըսեն ենք, ապակի ֆաբրիկներ ունինք, որ մէկ գաւաթ պակաս, մէկ գաւաթ աւելորդ ինչ կարեւորութիւն ունի։ Անգլիացին իր կարգին գաւաթը կը պարպէ, օդը կը նետէ, փափա! Բայց ի՞նչ կ'ըլլայ կոր ձեզի, կ'ըսէ։ Աման, կ'ըսէ, Անգլիա, կ'ըսէ, այդքան ապակիի ֆաբրիկներ, գաւաթի ֆաբրիկներ, շիշի ֆաբրիկներ ունինք, որ մէկ գաւաթ պակաս, մէկ գաւաթ աւելորդ ինչ տարբերութիւն կ'ընէ որ։ Իրաքցի զինուորը պիրան գլուխը կ'առնէ, գաւաթը օդը կը նետէ, ատրճանակ կ'անէ, պա, պա, անգլիացի եւ ամերիկացի զինուորին կը սպաննէ։ Պարմանը խելը, ի՞նչ է, խելը, ես ինչ ես։ Աման պապա, կ'ըսէ, Իրաքի մէջ այդքան ամերիկացի, անգլիացի զինուոր։ Մենք ամուսնացանք նէ կինիկիս հետ։ Քանի՞ ես, 30 տարի ամուսնացած եք։ Հա՞։ 30 տարի։ Ո՞ր ամիսը։ Ես մէկ ամիս առաջ, September 26, 30 տարի ըլլայ, որ նոյն կնիկին հետ եմ։ Վարակ չեմ ուզեր։ Ապա սիրեմ։ Ես իմ կնիկէս գոհ եմ, դու կնիկէդ գո՞հ ես։ Բայց իրաւ դուն երգի՞չ ես։ Դե իրաւ երգի՞չ ես, եթէ մէկ հատ։ Մովսէս երգի՞չ է։ Երգէ երբեմն։ 1.5։ 1.5 տարի։ 1.5 տարի երգեցի՞ր։ Ո՞ւր են հաւաքած լոլիկները, բաները։ Ոսկայ, ոսկայ։ Ո՞ւր են, այո, այո։ Անգլիացիները կամ ամերիկացիները, եթէ I love you կ'ըսեն, օքէյ, ֆրանսացիները je t'aime, արաբները بحبك, իսպանացիները te quiero, իտալացիները ti amo, հայերը ըսէ ասանկ բոլոր սրտով ամմուն գերերը լաւ կ'ըսեն։ I love you. Կ'ըլլայ, I love you. Ամուսիններ։ Ուրեմն մենք ամուսնացանք, մեր կնիկիս անմեղութեան մասին պիտի խօսիմ։ 76-ին էր, նոր ամուսնացանք, պատերազմի տարիներն էր, ինչպէս բոլորդ ալ գիտէք։ Իմ գործս, բայց այդ տարիները, ես պատերազմի տարիները թատրոնի վերաբերեալ ոսկեդար էր ինձ համար, որովհետեւ ամէն օր կ'աշխատէինք, ամէն օր թատրոն, լիբանանցի ժողովուրդը հակառակ ռումբերուն, պատերազմին, կռիւին, կ'ուզէին խնդալ, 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 անոր համար գործերնիս շատ լաւ էր։ Գիշերները կ'աշխատէի, ես գիշերէն վերջ տուն կու գայի, կնիկս պառկած կ'ըլլար, անշուշտ, դժբախտաբար, չի կրնար ինծի սպասել մինչեւ վերջ։ Օր մը ժամը 2-ին առտուվախին ես արթնցուց ինձ։ Փիեռ, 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 Փիեռ։ Ես այլա չէ որ պատերազմ է, բարձրաստակէն ատաճանամ, ըսի, ի՞նչ կայ, ի՞նչ կայ, ի՞նչ կայ, ըսի։ Ըսաւ որ սրճագոյն կօշիկներս տեսա՞ր, ուրեմն ըսաւ։ Պառկիր հիմա, ըսի, վաղը առտու կը նայինք։ Հազիւ պառկեցայ, կէս ժամ վերջ, Փիեռ, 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 Փիեռ։ Նորէն ատաճանամ քաշեցի, ելայ, ի՞նչ կայ, ի՞նչ կայ, ի՞նչ կայ։ Ըսաւ որ աս բալկոնի դուռէն, ըսաւ, հակառակ որ վարագոյր կայ, ըսաւ, հով կու գայ, պէտք է ստոր ալ դնենք։ Ստորին ալ մայրը։ Սրճագոյն կօշիկին ալ մայրը։ Պէտք է ելած այլես ականջը, յուզուեցաւ։ Ի՞նչ կայ։ Ես ամուրի, ամուրի, մամայիս տունն էի, երբ քունս պատէ, իրիկունները մամաս ինծի իր անկողինը կը դնէ, մազերուս հետ կը խաղայ, կը շոյէ, պաչիկ կ'ընէ։ Լաւ, լաւ, օքէյ, հիմա պառկիր, ըսի, առտու ժամը 3-ին մամադ ուրտեղէն բերեմ ես։ Բայց սիրտը բարի է։ Բայց սիրտը բարի է։ Օր մը յղի էր, յղի էր, այ, անանկ բաներ ալ կրնան ընել երբեմն։ Իրիկունը տուն եկայ, որ բուրդ կ'աշխատի։ Աս ի՞նչ է, ըսի։ Ի՞նչ, ըսի։ Ի՞նչ կ'ըսես, ըսի։ Փաթիկ, փաթիկ կը հիւսեմ կոր։ Ըսի, ինչո՞ւ ցած ձայնով խօսիս կոր, պէպէքին անակնկալ պիտի ընես։ Աճեցէք եւ բազմացէք։ Մեր առաջին զաւակը տղայ մը եղաւ։ Ծնաւ Նոր Արքայի Բեթղեհէմ քաղաքի, ձեզի մեզի մեծ աւետիս։ Տղան ծնաւ, բերանները շատցան։ Օր մը հետս ինտերվիու կ'ընէին որ թելեվիզիոնէն, ըսին որ կեանքիդ ամենէն ուրախ պահը ե՞րբ եղած է, ըսի, երբ Աստուած ինծի տղայ զաւակ մը տուաւ։ Ամենէն տխուր պահը ե՞րբ է, ըսի, երբ որ տղաս մեծցաւ։ Տղաս, ինչպէս ըսի, աճեցէք եւ բազմացէք, 3 տարեկան էր, խորհեցանք որ աղբարիկ մը կամ քոյրիկ մը պէտք է։ Բայց որովհետեւ ես, ինչպէս յիշեցի, գիշերները կ'աշխատէի եւ գործէն վերադարձիս կնիկս քնացած կ'ըլլար։ Այնպէս որ գիշերները, no way։ Միակ ձեւը ցերեկները։ Անոր համար համաձայնութիւն մը ըրինք կնիկիս հետ, որ օր մը պէտք է, տղաս ալ տունն էր, պատերազմի օրեր էին, պզտիկ 3 տարեկան էր։ Օր մը կէսօրուայ ճաշէն վերջ ես սկսայ։ Կնիկս ալ, հայտէ ճանիկ, ել հանգիստ ըրէ, քնացիր, գիշեր իրիկունը գործ ունիս։ Գացի ննջասենեակ, քիչ վերջը կնիկս ալ եկաւ։ 2 վայրկեան մէջ դուռը բացուեցաւ, տղաս մտաւ։ Ի՞նչ կայ, պապի։ Ձեր մէջը պիտի պառկի։ Կնիկս, գնա ճանիկ, պապին յոգնած է, իրիկունը գործ ունի, գնա։ Ձեր մէջը պիտի պառկի։ Ջանիկ, գնա հայդէ թելեվիզիոն դիտէ, հիմա պապին օգնած ձեր մէջը պիտի պառկի։ Ես մէջը վրայ, ըսի, ջանիկ, հայդէ հիմա պառկիմ ելլեմ, քեզի ice cream պիտի տամ, ձեր մէջը պիտի պառկի։ Ջանիկ, ինչո՞ւ մեր մէջը պիտի պառկիս, ըսի, մէկ հատիկ կ'ուզեմ մնալ։ Անոր համար աղջկաս եւ տղուս միջեւ 6 տարի տարբերութիւն կայ։ 3 տարի տեւեց մինչեւ որ թափի բերեմ։ Վարդան, ա որ զոյգեր են, չան որ պարտներ է։ Ղայնանան ալ ուրախ է։ Մարդու մէկը կնիկին հետ օթոյով կը ճամբորդեն որեւէ Քանատայի կողմերը, ասանկ, իրկուքը կը յոգնին, կը կենան, մոթել մը կը գնան, մոթելները գիտցա՞ք, չէ՞, մէկ յարկանի այդ ասանկ պանդոկները, երկրորդ օրը առտու մարդը կ'ելլէ, կնիկը պանդոկ կը մտնէ, ինքը ասանկ կը կենայ պատուհանին առջեւ, կը նայի, մենակ կը տեսնէ, որ մոթելին պարտէզը եղնիկ մը մտեր է ասանկ։ Կ'ելլէ պանդոկին դուռին կը զարնէ, կնիկ, կնիկ, կ'ըսէ, պատուհանէն նայիր, պարտէզի մէջը եղնիկ կայ մէկ հատ, կ'ըսէ։ Մէկ վայրկեան վերջ կնիկը ներսէն կ'ըսէ, անիկա եղնիկ չէ, կով է, կ'ըսէ։ Ամուսինը այլ քեզի կ'ըսեմ կոր, որ պատուհանէն նայէ, հայելիին մի նայիր։ Գիտէք որ ինչպէս որ հայաստանցիները ապարանցիներ ունին, մենք ալ Լիբանանի ի՞նչ ունինք։ Համսի։ That's it։ Համսի մէկ օրը, Համսի մէջ սինեմա կը մտնէ, ամերիկեան ֆիլմ մը կը դիտէ, կը նայի ֆիլմի մէջը ոճիր մը կ'ըլլայ, մարդու մէկը կնիկին կը սպաննէ, սալոնը կը փորէ, կը թաղէ, վրայէն գորգը կը դնէ, 28 տարի վերջ FBI-ը կու գայ կը բռնէ։ 28 տարի։ Ասիկա Համսին սինեմայէն դուրս կ'ելլէ, կ'ընէ, լամա կ'ըսէ, լա Ամերիկայի մէջը FBI-ը, եթէ 28 տարի կերայ, որպէսզի ոճիրը բռնէ, եանի մեր քովը Համսի մէջ 128 տարի կ'ուզէ։ Տուն կ'երթայ, ինքն ալ ոխ ունի, կնիկին կը սպաննէ, կը փորէ սալոնը, գորգը վրան կը դնէ, քառորդ ժամ վերջ սուրիացի մուխաբարաթները դուռը կը կտրեն ներս կը մտնեն, կը ձերբակալեն իրենք։ Լա ամա դուք ինչ ճարպիկ էք, կ'ըսէ, այդ ֆիլմին մէջ, ամերիկեան ֆիլմին մէջ, կ'ըսէ, FBI-ը 28 տարի կերայ, որպէսզի բռնէ, կ'ըսէ, ոճրագործը, դուք ինչպէ՞ս քառորդ ժամէն եկաք, ծօ տղոս, կ'ըսէ, այդ ֆիլմին մէջ ամերիկացին, կ'ըսէ, տունը գետնահարկ է, քու տունը հինգերորդ յարկն է, կ'ըսէ։ Ուրիշ համսցի մը, ան ալ Ամերիկա եկեր, immigration։ Հա, օր մը աղջկան սենեակը կը մտնէ, կը նայի, որ մոխրաման կայ, մէջն ալ սիկարեթ մը առեր է։ Լաւ, կ'ըսէ, մեր աղջիկը սիկարա ծխելու է սկսեր է։ Ուրիշ օր մը ներս կը մտնէ, կը նայի, պարապ ուիսկիի շիշ կայ։ Լաւ, կ'ըսէ, մեր աղջիկը խմիչք խմելու սկսեր է։ Ուրիշ անգամ մը մտնէ, կը նայի, գետինը կոնտոմ կայ։ Լաւ, կ'ըսէ, մեր աղջիկը տղայ է եղեր, լուրջ ունի։ Ուրիշ համսցի մը։ Համսցիները գիտէք 10 դոլարը ինչպէս կը կեղծեն։ 100 դոլար կը բերեն, մէկ զերօ կ'աւելցնեն։ Ուրիշ համսցի մը Ամերիկա նորէն, լաւ մը խմեր է, խմեր է, խմեր է, ճամբան գացած է, զինուորը կը կեցնէ։ Կ'ըսէ որ license-ը տուր, չեմ տար, կ'ըսէ։ License-ը տուր, չեմ տար, կ'ըսէ։ License-ը տուր, չեմ տար։ Կը նայի որ համսցին զինուորը ձեռքը ատրճանակին կը նետէ, որ ինքը իրմէ աւելի առաջ կը հանէ, առաջ, պապամ, կը կրակէ, կը սպաննէ զինուորին։ Կը նայի մօտէն, գետին ինկեր է զինուորը։ Հեռաձայնը կ'առնէ սերվերը, 911, կ'ըսէ։ 911, may I help you? No, no, կ'ըսէ։ You are not 911. Now you are 910. Մէկ հատ պարծեցա՞ր չէ։ Դատաւորին մէկն ալ մարդուն կ'ըսէ. «Դուն կնիկդ բռներ ես», կ'ըսէ, «ուրիշ մէկուն հետ պառկեր ես։ Ինչո՞ւ», կ'ըսէ, «փոխանակ մարդը սպաննելու կնիկդ սպաննեցիր»։ «Աղբար, ի՞նչ է, ամէն օր մարդ պիտի սպաննեմ ես», կ'ըսէ։ Ուրիշ դատաւոր մը մարդու մը կ'ըսէ. «Առտու կանուխ», կ'ըսէ, «կնիկիդ ծեծեր ես դուն, ինչո՞ւ»։ Մարդը կ'ըսէ, որ հազիւ արթնցայ, կ'ըսէ, կնիկս ինծի դարձաւ. «Ծոռաֆի, ի՞նչ ըրիր այս իրիկուն ինծի»։ Դէ ի՞նչ կայ ասոր մէջ, կ'ըսէ, ի՞նչ կայ, կ'ըսէ, իմ անունս Վարդան է, Րաֆֆի չէ, կ'ըսէ։ Օր մը քեզի պէս սիրուն օրիորդ մըն ալ ասանկ կու գայ մամային, կ'ըսէ, որ մամա, մամա, Կարպիսը ձեռքս ուզեց։ Կարպիսը ո՞վ է, կ'ըսէ։ Կարպիսը գիտցա՞ր, պապան ոսկերիչ է, հիմա պապային կ'օգնէ, վիճակով շատ լաւ է Կարպիսը։ Տուն ունի անձնական Կարպիսը, convertible BMW ունի Կարպիսը, գործը տեղ է, անուշիկ տղայ է, բայց, կ'ըսէ, քիչ մը անհաւատ է։ Եկեղեցի չի երթար, բանի մը չի հաւատար, Աստուծոյ չի հաւատար, դժոխքի չի հաւատար, անանկ բաներու չի հաւատար։ Մայրն ալ կ'ըսէ. «Դուն կարգադրէ Կարպիսին ամուսնացիր, կ'ըսէ, ես իրեն կը ցցնեմ դժոխք կայ թէ չկայ»։ Անհաւատ չես դուն։ Դուն լաւ ես։ Մարդուն մէկը բարեկամին կ'ըսէ, որ վերջացաւ, կնիկիս divorce պիտի ընեմ։ Ինչո՞ւ, կ'ըսէ։ Աղբար, չըլլալի՞ք է կնիկս, կ'ըսէ։ Ամէն գիշեր, ամէն գիշեր, պարէ պար, քապարէ քապարէ, սրճարանէ սրճարան, փապէ փապ, չըլլալի՞ք է պապ։ Ատ աստիճան, կ'ըսէ, կնիկդ խմող եղեր է, ալքոլիկ չէ, կ'ըսէ, ինծի կը փնտռէ ամէն գիշեր։ Ուրիշ մէկն ալ բարեկամին կ'ըսէ, վերջացաւ։ Վերջացաւ, կնիկիս divorce պիտի ընեմ։ Ինչո՞ւ, կ'ըսէ։ Աղբար, կ'ըսէ, դուն կրնա՞ս մէկու մը հետ ապրիլ, կ'ըսէ, որ օրական երեք-չորս տուփ սիկարէթ կը ծխէ, բերանէն սիկարէթ կը հոտի, հինգ-վեց գաւաթ ուիսքի կը խմէ, բերանէն ուիսքի կը հոտի։ Կրնա՞ս անանկ մէկու մը հետ ապրիլ, կ'ըսէ։ Ոչ, կ'ըսէ, է, կնիկս ալ չի կրնար անանկ մէկու մը հետ ապրիլ։ Բայց կնիկս լաւ է, կնիկս լաւ է, ես գոհ եմ կնիկէս։ Ահա, չէ՞։ Բարի եկաք։ Գաւաթ մը ջուր կրնա՞մ ունենալ, կոկորդս չորցաւ։ Ասէ կինդ։ Ժամանակը։ Ով որ քիչ առաջ արաբերէն ըսէր, որ արաբերէնով հայերու մասին, thank you very much. That's very kind of you. Cheers. Արաբերէն քիչ առաջ, արաբերէնով հայերու մասին բան պատմեմ։ Wow. I love you. Պատերազմի օրերուն, ինչպէս բոլորդ ալ գիտէք, սուրիական հաժիզներ կային, որ օթոները կը կեցնէին, օթոներէն կ'իջեցնէին, ետ կը հանէին։ Օթօ մը օր մը կու գայ, սուրիական հաժիզի մը երեք երիտասարդներ կան եղեր։ Զինուորը զէնքով ասանկ կենայ, անունդ ի՞նչ է քու, կ'ըսէ։ شو اسمك؟ Անիկա առաջինը կ'ըսէ. محمد جعفر، محمد جعفر، انزل. Պա, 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 կրակէ կը մեռցնէ։ Երկրորդին. انت شو اسمك؟ Անիկա. Թոնի Շարբել, կ'ըսէ։ Թոնի Շարբել, انزل. Պա, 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 կը կրակէ։ Երրորդը վախէն տակը կ'ընէ։ انت شو اسمك؟ կ'ըսէ։ Անիկա կ'ընէ. خريان مش دريان. Զինուորը իրեն. روح، انتو الأرمن أوادم. Այ։ Իրաւ չէք տեսներ որ ինծի։ Ասանկ լաւ է։ Ո՞ւր էիր, Հայդիկ։ Չըլլար։ Երկու բարեկամ ճամբան քալած ատեննին կը նային, որ գետինը մէկ հատիկ Վայակրա կայ։ Երկուքը մէկ կը նետուին, մէկ հատիկ կը բռնէ Վայակրան։ Բարեկամը կ'ըսէ, չըլլար, կ'ըսէ, երկուքնիս տեսանք, պէտք է բաժնուինք։ Աղբար կ'ըսէ, մէկ հատիկ է, ինչպէս բաժնուինք։ Կ'ըսէ, չըլլար, կ'ըսէ, կամ դուն առ, կամ ես առ, ինչպէս պիտի ընենք, կ'ըսէ, կամ դուն առ, կեցիր մէկ վայրկեան, կ'ըսէ։ Եթէ գիտնաս նէ, կ'ըսէ, որ ձեռքս է, դուն կ'առնես, չգիտնաս նէ, ես կ'առնեմ։ Գիտցիր նայեմ որ ձեռքս է, կ'ըսէ։ Հոն բացատրող կայ։ Վայակրա չէք գիտեր ինչ է, տիկին։ Վայ, ակռաս վայ։ Ամուսինդ ո՞ր մէկն է։ Ինքն է ամուսինդ։ Յա, անշուշտ, մաշալլա, Վայակրայի պէտք չունի։ 85, 86, 87, 88 տարեկան պապիկ մը, օր մը, փապ մը կը մտնէ, կը նստի պարը, գաւաթ մը կ'ապսպրէ, կը նայի, որ քովը իր տարիքին պէս ասանկ 90-նոց մամիկ մը նստեր է, կը խմէ կոր։ Իրարու աչք կ'ընեն, քիթ կ'ընեն, բերան կ'ընեն, ձեռք կ'ընեն, չեմ գիտեր ինչ կ'ընեն, գաւաթ մը կ'ապսպրէ մամիկին, կը ծանօթանան իրարու, քիչ վերջ ուրիշ գաւաթ մը կ'ապսպրէ մամիկին, նոր երրորդ գաւաթէն վերջը կ'ելլեն, կը համաձայնին, կը փսփսան ականջին, մամիկին տունը կ'երթան։ Բաւական կը կենան հոն, ըլլալիքը կ'ըլլայ, հա, կ'ըլլայ, ըլլալիքը կ'ըլլայ, հա, ուրեմն մարդը դուրս կ'ելլէ, պապիկը, դուռին առջեւ կը կենայ, ասանկ պիտի երթայ տուն այլեւս, կ'ըսէ, որ գիտնայի նէ որ դեռ կոյս է, քիչ մը աւելի ազնիւ կը վարուէի հետը, կ'ըսէ։ Մամիկը նա ներսը մինակ կը կենայ, ասանկ, գիտնայի նէ որ, կ'ըսէ, դեռ ասչափ կարող է, գոնէ գոլանս կը հանէի, կ'ըսէ։ Իշտէ մեր պապաները, մամաները մեզ ասանկ դաստիարակեն, մենք ալ ասանկ ջոքեր կը պատմենք իշտէ։ Դուք այս Ամերիկա driving license ո՞ր տարիքին կ'առնէք։ 16։ Ես աս կողմ պէտք է նայիլ քիչ մը։ Մեր քովը 18 տարեկանին է, ատկէ առաջ չի կայ։ Աղջիկս ուրեմն, երբ 16, 17 էր, եւ փարթիներ ունէր, տեղ պիտի երթար, կամ ես պէտք է հասնել, կամ տիկինս պէտք է հասնել իրեն, ալ ձանձրացանք, ես զբաղած, կնիկս զբաղած, տաքսի ընկերութեան մը հետ համաձայնեցանք, որպէսզի տաքսիով երթայ գայ։ Աղջիկս միշտ կը հեռաձայնէր, տաքսի, տաքսին կու գար, կ'իջնէր, շոֆերը դուռը կը բանար, ետեւը կ'ելլէր, աղջիկս կ'երթար։ Ամէն երթալուն ասանկ, ամսուն վերջը ես բիլերը կը վճարէի տաքսի։ Եւ 18 տարեկան եղաւ մեր աղջիկը։ Ապա սիրի պապինը։ Գնաց քննութիւն անցուց, driving license, երեք անգամ ձախողեցաւ, գիտէք ինչու՞։ Ամէն անգամին օթոյին ետեւի դուռը կը բանար կ'ելլէր։ Յետոյ օթօ պիտի առնենք մեր աղջկան։ Ի՞նչ կ'ուզես, աղջիկս, BM։ Կնիկս խենթութիւն մի ընէք, BM չըլլար։ Աղջիկս BM, BM չըլլար, վերջապէս համոզեցինք, Honda մը առինք իրեն։ 6 ամիս վերջ աղջիկս եկաւ ինձ, պապիկ, գիտե՞ս ինչ, ի՞նչ ըսի, աղէկ որ BM չառինք։ Ինչո՞ւ ըսի։ Այս տարի, ըսաւ, BM-ը մոտելը փոխեր է օթոյին։ Ի՞նչ պիտի ընէինք։ Այո, աղջիկս իրաւունք ունի, աղէկ որ BM չենք առած։ Դրացիներուն երեսին ինչպէ՞ս պիտի նայէինք, ըսի։ Մէկ տարուայ օթօ կրնա՞յ։ Աս աստիճան շփացած են մեր չոճուխները։ Աս ալ դաստիարակութիւն է, չէ՞։ Գիտեմ ինչ կ'ըսէք կոր ամէնիդ ալ։ Դուն ղայնանայ չես դեռ։ Ինքը ղայնանայ է։ Մօտօրէն, հեռուօրէն։ Գիտէք որ պզտիկները շատ անմեղ են։ Ես օր մը շաուըր կ'առնէի կոր, մէկէն բաղնիքին դուռը բացուեցաւ, աղջիկս դուռը բացաւ, ետ գոցեց, լսեցի մամային. «Մամա, մամա, պապան տղայ է», ըսաւ։ Ես հոն ինչ ինքզինքս տեսայ, յա։ Հա՞։ Վալլա, մոռցեր էի շատոնց։ Ի՞նչ կը հրամցնէ կոր ատ մարդը։ Հայես բարեկամ, ուրախ ենք։ Տեսա՞ք ինչպէս այո ըսաւ։ Հայ։ Kleenex, աջիս։ Մերսի կայ։ Այո։ Ահա։ Ես կարծեմ թէ յաջորդին մէկ մասը աստեղէն պէտք է պատմեմ, միւս մասը հոն պէտք է բեմ ըլլայ, հոնտեղէն ալ պատմեմ, որ ամէնն ալ ըսեն. «Ղպըլ ես, ղպըլ էք ասանկ»։ Հա։ Պաթալին ո՞վ կարօտցաւ։ Լաք աս Պաթալը Ամերիկա ամէն գալուն նորութիւն կը տեսնէ։ Ամերիկայէն անունը Պաթալը ժխտանոս դրեր է, ժխտանոս։ Ժխտանոս, այսինքն no man's land, no land։ Ամէն ինչը նոյով է, no smoking, no drinking, no left turn, no right turn, do not block intersections, ասանկ բաներ ունիք, չէ՞։ Գոհ էք Ամերիկայէն։ Մենք ալ գոհ ենք։ Ես նոյեմբերին սկիզբը Օստրալիա գացի նէ, հազիւ օթոյէն իջանք, եկան մեզի առին, տեսայ ճամբաները բոլոր զարդարեր են, գոյնզգոյն լոյսեր, չեմ գիտեր ինչ։ Ըսի որ վալլայ բրավօ, բայց քիչ մը կանուխ չէ՞ դեռ, ըսի, Christmas-ի համար ասանկ գունաւոր լոյսեր։ Ըսին որ ասոնք գունաւոր զարդարանք չեն, ասոնք traffic light-երն են, ըսին։ Մեր քովն ա հիմա traffic light-երը սկսան կամաց-կամաց, անցեալները հազիւ կեցայ traffic light-ին, ետեւէս մէկը պապապ, քալէ, քալէ, ըսաւ։ Ուրիշ անգամ նորէն կեցայ, կարմիր էր լոյսը, կեցայ, նայեցայ ուրիշ օթոներ քալեն, որ շուարեցայ, քալեմ, չքալեմ։ Լոյսը նարնջագոյն եղաւ, պիտի քալէի, նայեցայ, ուրիշ մէկը կեցաւ։ Քիչ վերջը կանանչ եղաւ, պիտի քալեմ, այս անգամ ատ որ քովս, ատի քալեց, քովը ուրիշ մէկը կեցաւ։ Շուարեցայ, որ գոյնին պիտի քալեմ, զինուորը վազելով եկաւ, ըսաւ որ նայէ, ըսաւ, գոյները ասոնք են, ըսաւ, զատէ, ասկէ զատ ուրիշ գոյն չկայ, ըսաւ։ Ուզած գոյնիդ զատէ քալէ, ըսաւ։ Մեր քովը անանկ է, ի՞նչ ընենք։ Փորձանք Պաթալ, Փորձանք Պաթալ, երրորդ Պաթալ, եթէ կ'ուզէք, անոր մէջը Պաթալին սիրտը շատ նեղուած է։ Պզտիկ ձեզի գաղափար տամ, թէ ինչի մասին է Փորձանք Պաթալը։ Փորձանք Պաթալը, եթէ կը յիշէք, Պաթալ տան փեսային մէջը կնիկը յղի էր եւ պաթալիկ կը սպասէր կոր։ Պաթալիկին տեղը աղջիկ ծներ է։ Եւ Պաթալը խենթեցած է, եւ յանցանքը կը դնէ ղայնանային վրայ։ Եւ կնիկին երգ մը կ'երգէ, որովհետեւ աղջիկ ունեցած է։ Կ'ուզէ՞ք մտիկ ընել երգը։ Դու իմ գլխիս պելա բերիր, աղջիկ զաւակ, ես ի՞նչ անեմ։ Գետնին տակը Մեր ղայնանայիս երեսէն աղջիկ ծնաւ, կ'ըսէ կոր։ Արտուք էսօր իրիկուն ղայնանաս ինծի կ'անիծէր։ Իշալլա ծնելիք տղուդ երեսը չես տեսներ։ Իշալլա կը թունաւորուիս, իշալլա տանիքէն կ'իյնաս կը մեռնիս, իշալլա քամիոնին տակը կը մնաս, իշալլա, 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 իշալլա։ Է բադալիկը մամային փորին մէջ աս բոլորը լսելէն վախցաւ, քաշուեցաւ, տեղը քոյրիկը ղրկեց։ Ես բադալիկ պիտի ծնի ըսելով, իրեն երգ մը գրած էի, որ բադալիկին ես կենացուցած ատենս օրորեմ, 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 որ կենանայ։ Կ'ուզէ՞ք ատ երգն ալ մտիկ ընել։ Միայն նոթան առնեմ։ Յարութ, կ'օգնես ինծի, չէ՞։ Դօ, դօ, ռէ, մի, սա, դօ, ռէ, մի, մի, նա, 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 նա։ Նոթը նա է, նա, նա։ Նապաստակ, նապաստակ, ինչ կեցեր ես ծառին տակ, քալէ երթանք մեր տունը, չեմ գար, չեմ գար ձեր տունը, քալէ երթանք։ Մեր տունը, չեմ գար, չեմ գար ձեր տունը, ձեր տանը սեւ շունը, սեւ շունը կը հաչէ ու հաւ կ'ընէ, հաւ կ'ընէ ու կը հաչէ, պոթուխ պոչս կը խածնէ, հաւ կ'ընէ ու կը հաչէ, պոթուխ պոչս կը խածնէ։ Thank you.